kadawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Nyato ng Pungaldaw nin Friday. Pang-apat na simana. Pang-apat na Biyernes kambulan palaan. Duman sa mga kababayan niya ito kapag sa lingkod, Mardela dahil iba sa ditsana. Pero tiyan. Iribana po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot kasarabay po dyan siyempre. Ang bulos ka ng impormasyon na magaling man sa luwa sa pagitan Megaforce Patrol. Yan po dyan ang enot sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nazarita sa 3rd District. Pading Jomar Bien, duman sa 1st Distrito, biyahing TV to Santo Domingo and vice versa. Partner Al Armario, yan po mga tugang sa City Hall. Yan yung mga thunders ko na inuton na. And then sunod mga tugang si Angel Mustasa sa Regional Center Site at sin sa Ligi po sa Legazpi 4th District. Joshua James Bino, yan po dyan mga tugang sa Daraga area. And ang bunso, yan po sa Kapitolyo Provincial, Karen Hala. Ang samuyang mata ng DCGB sa kalsada, mas lalong pumugi sa bagong sasakyan niya. And the boy mata mga tugang sa bagong mobile. Alat-alata sa nabuita, may ilalaga ko dyan na pangrimating komunikasyon system. Napigalata lang si Prime Raul ta may piglakaw lang, ano? At saka baka nagabot na suto yung mga pre-order tang kaipuan ko duman. Alright, naman po sa mga kababayan ta, lado technical, kasabay ta po dyan, mga tugang si... sino ang kasabay natin? Siyempre, mga tugang. Ang The Man from Dap-Dap. From Jigs Baldo Shop. Yan po dyan mga tugang si Ronald Baldo. The Man sa DCGB Social Media Department. Siyempre si Jerome Nico Martinez. Ang sa tuya po na IT. Sa newsroom, kasabay ta po dyan sina Jenny Matthew Ballaran at saka si Ciara Meliron. Nasa biyahe pa si Nicole. Kami po kabos, minasaludar. Mga kabayan, minapaman sa ng magmang morning. Sana po ay okay ka mo. Okay man kami digdi. Sa mga kabarangay na mahilig po magtanong-tanong ni mga gulay-gulayon. Magpa-share ka mo dyan sa May Ayala Malls. Dyan sa luwas baga. O yan po dyan ang Agri-Fair kang Ibalong Festival 2025. Dahil ko pag-agi ko kusubago, igwa naman duman ning mga banig-banig ning kunyan, nin mga seedlings na po yan, natambo na, kumbaga tubo na ready to transplant na, para sureball po na mabubuhay. Minsan kung pisog ang titaw kang gobyerno, dahil na papabuhay, tamay isa lang ingrediente kita. Pero yan, buhay na, and ready to transplant na, ayusin lang sa mga kunyan.
So sa indong tatanuman. And pwede nang mag-containerized farming, di ba? Sa container na lang. Para kung yaon ka sa subdivision, o yaon ka sa mga matawong mga lugar, surusuan ng mga lugar, o pwede na. Mga tugang yan sa container. No? Pag taga-propaldawan ta na sana. Ayan po. Ayan po, tangani po na makatipid-tipid kita sige maral kang agricultural products. Di ba? Nagkaparamahal iwan yan. Siyempre kulang ang mga produksyon tapos iba kukuha pa sa ibang mga lugar. Kaya, didig sa tuya, mga tugang, ay igwa ng mga nag-official po ng siring kayan, apur bitsaran ta. No? Arog po kayang katindi ang sa tuyang Seat Agriculture Office sa pagtabang sa mga parauma sa mga gustong maging parauma. Asa may mga babasahin akong nakita kahapon, no? Ewan ko kung mayroon pa. May mga babasahin. Tapos makabag-tabag yung mga presko na mga prutas, tapos mga gugulayon. Purti yun sa pichay, di ba na iling ko kasubago? At ayan pa lang sa ororon, mga tugang na ngaya, pag paabot ka ng ibalong festival, agri-trade fair, taduang simana iyan, dapat nga naigwa kitang mai-appreciate ng produkto. Dahil magwara-wara. Dapat ang tinda, bakong sira-sira. Kasi napag-urulayan, kaya naplano sa pagtanom. Wala. In time, para sa ibalong festival, igusin ng harvest, kaya yaong po dyan pigpa pa, hiling po nila, pigpa pa, offer po nila sa mga kababayan ta. At cheaper price, di ba? As compared to the market, di ba? Kasi pasyar ka mo dyan, and kung gusto nindo na, kunyan, makabakal ki mga coconut products, pasyar ka mo sa laog. Pagbukas ang mall, lumawag ka mo duman, nagatugang, sa mall, pagkatapos, yaon po dyan sa activity center kan Ayala, so Bicol Coco Trade Fair. Bicol Coco Trade Fair. Pinunan niyang kanakaaging aldaw, and then madurar po yan hanggang sa Sabado. Sabado ba o Linggo? Sabado, 23. Ano? Yeah. Mga coconut products naman yan para po tawangan tama sa mga kokoteros ta. Diyan po kamo dyan. And then, kung hanap nindo iba pang mga klase, pwede ka mo lumag naman sa grocery kan LCC dyan sa Ayala. Yan. Yung LCC ba nagtatabang sa mga paraoma ta, bibakal nila ang produce directly from the farm. Diba? Di dumaninda, may daradara sindang mga lunadan. Tapos bibakal ninda. O kung minsan, yung farmer kami na-deliver man dyan, mga tugay, bibayadan man tulos. Ano ka ang dapat na maging sistema, mga tugang. And sana dumami, ano? Pati mga hotels, sana dapat direkta nang magkuha, mga tugang sa kunyan. Sa tuya po ng mga farmers, pati yung mga restaurants, di ba? Tayan so talagang konsepto mga tugang, na dapat pagabot sa turismo, nakatuhog po dyan ang farmers ta. Sa supply chain po ninda. Tanganing dire-diretso mga tuga ang pagprodusir ka mga pagkaon na i-offer sa mga bisita. Sana maging dire-diretso po ang cycle na yan, mga tugang, tangani po na maging ariglado, bako sana sa trade fair, kundi itong maging kunya na, maging regular na, mga tugang na pagkuha sa mga farmers na kan send and produce. They don't need mga tugang to go to the market to sell, kundi so mga mga may sadiri na kan restaurants, kan hotel, ang mag-import sa inda na ngaya digdi na nidarahon iyan sa indong mga produce together with ini pong mga dakop man mga tugang sa kadagatan. Mga kunyan yan dire-diretso mga tugang na sistema kan ekonomiya pagawat sa turismo. Maraming mga involved dyan at marami pong dapat magtulong-tulong at maraming magkikinabang. Kaya defigay small yan. Medyo marayray na ngunyan ang sa turismo. Unlike before, mga tugang na garo pa si para sa na. Irangon yan with the creativity kan nagkakapira, nakapag-create ng iba-ibang mga events, siring kan mga festivals, yun na po yan, nalalapatan ng mga tugang na ikakulokar na. Hindi mo ng mga trade fair na sa rumaning oportunidad para maipamidbid, as in maipasabot sa mga tao na igwa kitang mga siring kaya and you can contact them para makabakal ka mo ng mga produktong yan. Di ba?
So yan, mga kababayan good news po yan para sa mga kababayan natin. And duman sa mga kabarangay kanakaagay pong petsa 19, magayon man so nangyari, mga tugang, dyan po sa Albay, Farmers Bounty Village. Duman po mga tugang sa Laog kang Kunyan, Kanapaw, duman sa mga pag-distribute ka mga makinarya. Kunyang pala nito, minabot pala nito sa Uminabot sa kulang-kulang 79 milyones pesos. Dito sana, 78 million 974,903.7. So, kantidad kayo pong mga makinaryang pinanao sa mga farmers cooperatives and associations sa Albay. Iyan po yan so pinag-cover ni Jimmy kanakaagi. Iyan mga tugang, sabi nga ni, ginibo sa ceremonial turnover, duman po kang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, yung PhilMec, at sa Department of Agriculture, katuwang po sa Apaw siyempre. So, iguaning 4-wheel tractor. Tapos, rice combine harvester, ang nasambit mong kantidad na panao sa 22 na Farmer Cooperatives and Association. Kaya ang sabi, mga tugang, sa pagi ka mga makinarya, mas mapapadali ang land preparation, drying, and milling ka mga paraoma. So, manlilayan ng mga makinarya so naresibi, ka mga benepisyaryo, halip magpon po sa land preparation, sagod sa makatapos sa pag-ani, hanggang sa pagproseso, drying and milling. So, ang sabi, mga tugang, itong mga makinarya, mapapakinabangan dahil organisado ang mga matatawan, nag-agi po sa mahigot na pag-aadal, asin pag-uugid, ang organisasyon bago naging kwalipikado para po sa benepisyo. Hindi talaga, kunyan, dakol na requirements man na agyan sinda. So, iya po yan tabi, ang mga development ko niyan, na sabi nga ni, mga tugang duman sa mga kababayan sana nga yan, maitama man so kunyan. May tama so mga sistema kan pagtatauning mga makinarya. It's good na anatawan kayo ni so mga niya po duman sa 3rd district kadaklan. Yung mga maiwas doon ng kabasan. Pero kung hindi sa mga 1st district and 2nd district may mga period din kabasan. Dito maralaog, dito makashoot na mga harvester na ito, no? At saka yung tractor, So sana sa mga masunod, mga itong adalan talagang maray, na itong maging bagay. Tanganing din ang mangyari sa mga inot pa na nagkasarayang. Di ba? Panahon ni ni dating secretary na taga Mindanao. Pahit bago sa panahon ito ng mga makinarya, kundi ang problema dahil man po tato magaramit sa iba, pagkatapos sa iba dahil man akma bako angkop mga tugang duman sa mga farm ninda, dahil nagamit, nagkaralapa na lamang, di ba? So yan ngunyan ang mga nahiling na dapat yung mga traktor, mga tugang, ibagay-bagay kung anong yan, pang-upland yan o pang-patag sana. Pagkatapos so mga mga traktor, ano ba yan talaga ngaya? Baka rice tiller sa baka baka so mga uro-arado sa nang kaipuan diyan, di ba? Saradit sana mga kurkuligling ngaya, di ba? Kaysa nga itong sudara kulang mga makina, di ba? Sana adalan kimaray. At angani po na yan, so talagang pagtabang mga tungan sa parao mangyari. Sa panahon po ngunyan talagang kay po ang pakusugon po ang pag-uma. Ang pag-producer kang pagkakanta, dapat na pakusugon ta. Tangani po na yan, maging sufficiente kita. And hopefully, magparadakol po ini ng mga hobinista na mumuya na maglaog po dyan mga tugang sa kunyan sa sektor ng agrikultura. At
na mabago itong so laging mga panindugan ga ito kan mga gurangta na dahil sa grabing kadepisi ng pagtius nindang namatian, talagang sisikap nila na makapagpaadal ning aki. Tang sa indang kamautan na makawasin na sa pagtius. Pero nalingawan na maging ganyan ning aki na umadal mga tugang ning manungod sa pag-uma nga ning mapauswag sa farm. Sige na sigurang ni Pai. Hanggang sa day nang nagka-interest mga tugang, pinabakal na sana. Kaya ang problema natin. Patanda ng patanda sa mga ka-farmers tayo. Hopefully, marami na po mga tugang. Dakol ang mga maglaog dyan sa siring po kaya na mga ano yan. Sabi nga ni kan, okupasyon. Tangani na pagabot ka aldaw, di ko tamawaran mga tugang ni pagkakan. Yo, mga aki, tabi. Magkunya kita dyan, mag-asikaso kita. Good morning kay partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. Yan, good morning. Siring man kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Si KB43002. Si Sir Banjo Padi na Barrios dyan po sa Alaska. Si Sir 43016. Sir Arvin Balaoro dyan po sa Dubai. Good morning tabi sa mo. Kuya Bob Gandano sa San Lorenzo, Tabaco, good morning. And then siyempre sina Sir Peter Oprasio diyan po sa Apsimo. Good morning tabi sa indo mga brother. At saka diyan po sa MDR Remo sa Ginubatan, mga members kang Kabalikat Civicom. Good morning po tabi sa indo kabos. Mga arantabay sana. Matindihan mga paguran sa nagkape na po mga lugar, no? Sa Manila, binaha. Yug-yugan mo na linaog sa City Hall. Doon sa Manila, linaog sa City Hall. Sus Mariusi pa di. Kaya ayun na yan, mga tugang yan, ang talagang irestoryahan. Ano na ngayon ang hiraring sa mga flood control? Kada yung nagkocontrol. Ay, pangyari. Adi. Ayan ang mga, mga sitwasyones po nganyan. So talagang pagturuang-tuwang po gito yan. Gabos po na yan, maresolbiran ta yan. Mga tugang sa paagi po ka na yan. Pagtarabang-tabang. Dahil tapok ng ati sa mga estero, sa mga kali. Lirinigon niyo po yan. Dahil magpabaya. Di ba? Tangani po na dahil masulak. Pagkatapos, siyempre, pag may mga infrastruktura na pinagkapagibo, dapat i-monitor kayo maray, tultulon. Hilingon. Kung ano mga nasa program of works, dapat sa Diyusan indang sunodun yan. I-audit kimaray. Dahil pagresibihon kung bako tultul pagkagibo. Asin bawasan ang SOP. Ang yari, igagawa na 60% daw mga tugang kang proyekto. Yung pondo, napapaduman sa panao. Pigiras-siras ngayon. Kan mga dapat natrawan. Tapos yung 40% kan total amount, yun na siya napapaduman mga tugang para implementar. So ano yan? So actual na proyekto, di ano maabutan man talaga kayan, di ba? Kaya doon sa mga kabarangay ta, maging mapagmatsyag. Iguan ang portal baga kang kunyan, sumbong sa Pangulo, di may website na, di pwede kayong magsumbong doon, magtabang na kamo. Pero siguro nindong ayos ang pagsumbong. May retrato kompleto Ricardos, pati video. Tangani po na ma-action ng tulos ta. Bibisita talaga. Di duman talaga. Di duman. Inta po, sabi may madirig di man da sa albay. May mairiling manda. Mga ano digdi. Pero talaga, lalo dyan sa may bukid, dapat siguro talaga maadalan kimaray anong klaseng disenyo ang dapat na ibugtak dyan. Maringis. Lalo kung may lahar. Bibungkal mga tugang kunyan. Ang mga struktura na bibugtak dyan nung mater kung gurano katibay ngaya. Gayang, perming rangka. I-scour. Di ba? Matarom. Adalan kayo anong dapat nang gibuon talagang struktura diyan na dahil masayang ta bilyones ang gigastos di ba
bilyones, waragon yan. Tingnan nyo nangyayari sa Masarawag. Silted na. Kumbaga, naibabawa natambo na. So, mga dating pigaragyan ng mga sapa-sapa. Na-overwhelmed. Sabi nila. Pag natural, mga tugang, ang tubig baga, water seeks its own level. Manap ng kababan, mga tugang, anatumbok sumasarawag. Bata Arlahar ang nagbubulos duman. Ang sabi ni na Manong Rick na may nabutok garo ngaya duman. Kanabutok, nabusuang, yung na po yan mga tugang, duminudiritso na sa barangay Duminalagan. Pero kasunod igwa naman na nangyari. Kaya ang resulta, mga tugang, pinairibakwar. May preemptive evacuation na ginibo because of yung advisory kang pag-asa na magiging maurang pamanggita giraray digdi sa tuyang pong palibot. Ano? Okay, naman sa mga kabarangay ta, ayos to double tayo permi sana pong maging marikmat, and ingat permi, tangani po na dahil mga diskwido. Ano? Alright, ganun, tugan tan istorya alin po dyan sa luwas. Nasa linya si Karen Alang Bunso. Karen, good morning. Kumusta dyan? Yes, thank you, Director Mar. Live ako digdi sa Legazpi CDRRM office. Dahil sa padagos pananggad sa mga oras na ini, ang pag-eskusar kan mga personal sa opisina para sa gigibun at siya na ipalong festival opening parade. Sa informasyon digdi, dahil pa natatapos ang coordination ni CDRRM Officer Engineer Ladi Asur, kaipa ang mga operations management team na arabuton o i-contact ang mga kapulisan, mga emergency quick response team, as in mga first aider na magiging responsable at yan sa mga daypig lalauman na insidente sa tahukan parada dahil lang ta sigsisiguro tabi min the NDMAR na kada tinampo igwa dapat din mga istasyon sa inuman ng tubig, may sapat na emergency response team, may mga taga-BST man na ma-assister, pati mga Philippine Coast Guard. Dahil ta dakulang leksyon sa indangon yan, itong nangyari bagalas si Director na sa kadakol na mga nagkadirismayo, kulang pa kaituan coordination, buda mga personalis na ma-assistir, kaya nagkaigwanin dakulang kasiributan ang opisina kan CDRRMO sa tahaw kan dapat putang uru-urugma sa parada, halagad susugdigdi, padagos man giraray ang mga estudyante na masarabay sa parada at yan, dahil ang kasusubdigdi, may memo man na ipinaabot ang DepEd na mapadagos man giraray ang pagsarabay budak participar kaini sa Ibalong Festival Grand Opening Parade taon-taon. Maski daing suspended sa face-to-face, pero maparticipar sinda sa parada. Roger on that. Kaya maski may suspension, mas lalo nindang pinakusog pa sa emergency team, pwede ngayang may mabutwa kaan na emergency, may matidismayo, dawa sabi untang bakuan masyado, mainiton. Yan tabi Direct Mar, ang istorya digdi sa luwas, Karen Ala, DCTV News. Thank you very much, Karen. Yan po mga tugang preparation, kasatuya po ng mga kasangga para po sa kaligtasan ng lahat. Ayan po, tabi mga tugang preparasyon nila yan. Diyan pong hapon, after the mass, may opening, may parada para po sa grand opening kan Ibalong Festival 2025. Ayan. Tangani po na ano yan. And magdangog ka mo dyan sa DCGB at saka sa Facebook, sa DCGB News Online, na it will be covered live mga pag-iriban na ito. No? So, ang tabay sa ngani po na maipaabot ang mga point by point and blow by blow account ka mga pag-iriban nato sa mga nangyayari po dyan, mga tugang sa sa aktibidad na yan. Ay ba, para duman sa mga kabarangay ta. Kunyan yan halaba da. May mga estudyante, mga eskwela na masarabay. Di ba? Duman sa mga kababayan po nyato, may mga sasaraduhan ng mga tinampo. Basta pasining sa sentro, dahil ka mo pwede dyan. No? Lalo kung mga alas 2 na garoning hapon, garoy sa sarado na po yan, dahil na kumakalaog dyan, pati sa kalye shipping, no? So maghanap ng alternatibong agihan tabi. Tangani po na dahil ka mo maipit dyan po sa traffic. Palalaog din po sa siyudad ng Legazpi.
May mga areas lang talaga na talagang isungaagihan ang day ka mo pwede pala ugon dyan. Pero after nakalampas na so parada, bubuksan man putulos yan. No? At ang parada tapasirin dyan sa sa barangay Dapdapen Puro area. Di ba? Kaya doon sa mga kababayan nato, happy Ibalong. Yan. Para doon sa mga taga-Baltabay natong naghahapot. Dahil ko na rin paro pa lang yung pag-agi ko kung nabuksan na sudumon sa kanto. Kasubang ipag-agi ko, may sarado pa eh. Kasubagong madaling araw, nagbalik ako eh. Tapagabot ko ni ginawarat ko cellphone ko, dahil ko mabuksan sa kuyang Facebook, yaw nigdi so abiso. Dahil ko mabubuksan ang sa kuyang, ang sa kuya na Facebook, kung dahil magpaabot ning mag-ghosting ning cellphone ko. Dahil nagbalik ako, nailing ko, ay may kunya, may trapal pa, pero may ilaw na. So, yaw mga dyan sa may Lapu-Lapu, dyan sa may Lapu-Lapu sa kanto, pigirahay ito pigpakaray, no? O, di ba ka dyan buksan at grand opening na. Yo, alright, mga tugang, isamay lang kamo dyan, babalik po kami, marami pa tayong kwento. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz.
Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. 3 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nabulgar sa mga opisyal na dokumento kan Department of Public Works and Highways o DPWH ang pangaran kang nagkapirang opisyal kang Bulacan 1st District Engineering Office na nagpirma sa bidding papers para sa proyekto kang SYMS Construction Trading. Ang kumpanyang pag-iimbestigaran ngunyan may kinaaraman sa pigasabing 55.7 milyones pesos na ghost flood control project sa Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. Base sa kopya kang Resolution of Award as in Notice of Award, nagpo ng bidding kang Enero 31 ngunyan na taon kung saan napili ang SYMS Construction Trading bilang lowest calculated responsive bidder para sa proyektong nagkakantidad nin sobra 55 milyones pesos. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Yan, temos mo yan, bro. Until something happens. Mga tugang second part na naribanan natin dito sa programa. Uy, happy birthday palan kay Kong Jill Bungalon. Attorney Jill. Happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Siri man kay board member Das Maronilla. Ang libon, happy birthday. Alright, mga tugang duman po sa mga misis. Kastrikasan, todo na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Yan. Okay? So mga aki, o magtarabang tabi, kunya mo sa arong nindo, di magparapasaraway. Marawi isubalon ngaya. Alright, sabi ko bantayan tapong low pressure area, na-develop na po bilang tropical depression kasubago. Apon inapod po ng isang. ISANG, isang. Ano daw kung igwa ng bulletin ngunyan, ano? Tama po ngunyan na lason siyan, bulletin. Try natin ang pag-asa kung mayroon ng bago, no? Ngani po na ma-update kita. Although, sabi nga ni Demon yan, makapiktar digdi kay maray sa tuya, direktamente, pero papakusugungkan mga tugang suwabagat. Pangabagat baga, may kasabay na uran. Alright? Sige ba? Testingin natin ang pag-asa. Mga tugang, baka sakali na may makausap tayo. Nagre-ring. Para po maki-update kita. Baka iguana na bulletin latest mga tugang kay Tropical Depression Isang. Naglaw ko sa bagong 8 o'clock. Good morning. Hello, Pag-asa. Good morning, sir. Sa DCGB po ini, si Mar. May latest na po kita, sir. Kang ano yan? Kang bagyong Isang. Ikaw po. Ay, opo. Sir, on-air po kita tabi sa programang Aramon Yato. Mahagad po tabi kami. Sige po tabi. Good morning po. Go ahead. Yes po, good morning po sa ating lahat at sa ating mga tagapakinig. Yung low pressure area po ay mas nag-intensify po siya at na-develop na po siya into a tropical depression. Ang pangalan niya po ay Bagyong Isang. Sa ngunyan po na landfall na po siya sa Kasiguran, Aurora. At ini-estimate po natin na intensity or yung usog niya po umaabot ng 55 kilometers per hour. Malapit sa gitna at yung gust index niya ay umaabot ng 90 kilometers per hour. Naghihirap po siya westward, ibig sabihin pales na may bilis na 15 kilometers per hour. At yung mga affected ng tropical cyclone wind signal, halos karamihan na nasa northern Luzon at central Luzon. So ngunyan po, wala man po ining direkta nakaka-apekta sa Bicol region. Subalit, yung pag-uran na dulot kainin sa area ng
mga pag-uran ay possible pa rin po itang maapektuhan. In-expect na po by Saturday ay maluwas na po siya sa Philippine Area of Responsibility at Unyanahal daw in-expect na possible umabot ng 50 to 100 millimeters of rain sa probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Masbate. Kaya ina-advise naman po kirara yung publiko, gayon din po inasa Disaster Risk Reduction Management Office na patuloy na i-monitor yung weather condition at yung banda ng pagbaha at pagguho ng lupa. Opo. Sir Dan, ano yan? Expected ba na magiging maurang pamagira sa tuyang area sa Gudyan na hapon? Yes po, na-expect na po ngunya na hapon, ay ang radya na hapon ay igwa pa po kitang mga pag-uran na ina-expect dyan na hapon as in hanggang Bangi. But tomorrow, until over the weekend, generally good weather condition na po kita since paluwas na po si Bagyong Isang. Ayun, po. So, dapat palang sumaparada dyan, magpreparar. Di ba, umura? Gan opening kan Ibalong Festival. Opo. Okay. Sir Dan, salamat pong maray tabi. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Opo, salamat po. Ito ang Dan Trinfante, kang Pag-asa District Regional Forecasting Center. Yan po tabi update, manood po duman sa Bagyong Isang o Tropical Depression Isang. Ayaw sa duman sa may parte kan kasiguran Aurora. Dahil man siyang direktamenteng maka-apektar sa tuya digdi, kundi so habagat. Kaya may mga pag-uuram pa na maranasan po kita sa Gudyan na hapon hanggang dyan na Bangi. And then by Saturday, maluwas naman po ito mga tugang sa Par na bagyo and maging improve weather na po kita hanggang sa Sabado, Domingo. Ayo. Alright, so yan po tabi magpreparar sa mga macro-rover dyan. Pasiguro ng mga ekipahe na dahil magkabarurong-durumugihan, magdaraning pamandong baka bigla na lang na umuran. Tayan po ang expected yan kan Pag-asa kan sa Weather Bureau na because of ini pong pagka-develop kan tropical depression, may may mga maging epekto yan dahil sa habagat. May mga pag-uurang po na mangyayari po sa tuya hanggang po dyan na Bangi. Yo. Alright. Bueno, mga tugang, durata mo na istorya. Alin po dyan sa luwas. This time, partner Alar Mario nasa linya na. Partner, maray na udto na tabi. Please come in. Magayon ang udto na partner. Nag-init-init na. Marahay-ray naman ngunyan ang presyohan kan buhay na orig. Nagbalik. Nagmal na naman sa karne na. Nangil na nakikita ko. Nagbalik tabi partner. Pati sa mga buhay na orig ngunyan. Buhay-buhayan man sa mga nagsadiri o nag-alatama nin orig. Ano yan? Di man na-epektar ng flood control? Hindi. Ewan siguro. Supply and demand. Buminahal, nagmahal kiraray sa karne. Gusto sabihin, nagmahal subarakalang kang buhay. Nagmahal na tabi partner, nagdadalagan ko niyan sa 180, 190. Bakalan kan buhay na orig, pag maray naman na klase, mga 80 kilos na, o 70 kilos, 80 kilos, arugaan. Nagdadalaga na yan sa 180, 190, depende man sa buyer. Ayan, pasalamat naman ngunyan, kan mga nag-aratama ni Orig nagbawi-bawi. Kan sarong buminagsak, nag-abot sa 160 na sana, 170. So, presyohan. Kaya nalugi man sa mga nagpapabarakal ni Orig kaya ngunyan. At least nagbabawi-bawi na naman. Kaya lang siyempre may epekto sa karne. Pag-abot dyan sa merkado, siyempre expected man na maglangkaw. Manipis na naman sumaluto. Manipis na naman pangatado kang mga kaya pala pagkago ka sumagudo man sa sintro, manipis na sa duman sa manipis man sa dit na platito.
Dahil, yan, ang dalagan ko niyan. Sabi kan mga negosyanteng kauronta, expected talaga yan, partner, na maglalangkaw lalo pag aranina ng Disyembre. At siyempre, grabe na naman ang demand kan mga karne. Kaya expected na maglangkaw talaga lalo ang presyohan kayan. Kaya ganyan pa na. Gura nombra ka lang ko niyan, partner? Ang nadalagan ko niyan, 180, 190. 180 to 190. Ayun, so na. As of August 18, arog na kan sa presyuhan. Depende sa depende sa klase mang kanurig. Oo, kaya so karne. Klase, okay yan, 190. So karne naging 340 to 360 degrees albay. Iyo, arang nakandalaga naman. Ang live weight niya 180 to 190. Ayan, may epekto talaga yan. Tumaasan eh. Pero yan, kaya ko yan sisiribot so mga aranap kilitson. Ang litson ko yan ang pigaranap na preparasyon na yan, partner, pag December. Expected talaga malangkaw so presyohan. Mahal na din. Kaya litson ko yan, ang hanap kan mga nag-arataman. Mahal na din ba tayong litson mo niyan? Pero kung nagmamahal ang karning oregon yan, bagsak presyo naman ang ibang prutas. Nangyari. So, santol, so, mangga. Dahil nabigirin tindi partner ko niyan, sige sa bulon. Nag-aurog pa na so, nagatarangko na sana so, santol baga sa mangga ta. Dahil naman nagbabakal. Yan ang kalugian man. Ang mga may tanom kayan. Kaya pipa na raon na sa nata. Rin-rin magkarala pa yan. Dahil kulang nagninegosyo niyan. Buyer na pigdala sa saudan. Direkta halis sa bulod. Kaya yan ang sitwasyon niya, partner. Bagsak presyo naman ang mga prutas na yaon digdi sa tuya sa palibot. Alright. Yan ang informasyon digdi sa lawas. Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Pangyari, habang nag-report si Partner Al, biglang nag-pop up sa kuya. So, live feed kan Hubilyar Municipal Police Station. Nangyari, Kipya Festival ko niyan. May parada kay mga lechon. May parada kay mga lechon nakaturog sa kawayan. So iba may bado. Ayan yan palang Kipya Festival parada kay mga lechon, mga tugang sa Hubilyar. Diyan po sa satuyang mga kababayan natin, no? Alright, sige po tabi. Doon naman ang story. Ali dyan sa luwas, mga tugang sa mga pag-iriban na to. This time, ang lalaking pasiguro pirmi. Sige naman ang kataman kilitson. Nanganing dumakula naman. Diyos sa James Pino, nasa linya. Diyos, please come in. Pati sa nag-atama, nagdadakula naman. Sige na dakula. Baka nakira sa feeds. Yari malipat kitang residensya kayo ni sa Hubilyar. Ano? Yari malipat kitang residensya kayo ni sa Hubilyar. Nagkikita ko itong nagparadang litson na nakatuog sa kawayan. Tapos, ang nasa pinaka puro kan parada, nasartan. Lusartan wala. Dahil inuman sa nang kituba. Tunaw todo saan. Okay. Alright. Sige, kumusta yan sa Yes, sabi Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paragtabay. Sa dagdag niya tong bareta, tiginganyar ni Sir Tenis Lobete, ang market administrator dyan sa public market dyan na Daraga Albay, na ang gabos na mga nagasasaon, sira, karne o kaya ano pa man, kung duda o kaya para makasiguro na tama ang timbang kan binakalan, timbangon sabi ni Sir Mar sa nakapwestong timbangan ng bayan sa laog kan merkado publiko. Igod dyan ang timbangan ng bayan. Sa Daraga Albay, duwa ang timbangan ng bayan, sa saro yaon sa may fish section. Okay. So, saro man, yaon lagi sa may upling kan meat section. Ngayon, may bantay. May mga nagbubutwa, Sir Mar, na concerns na minsan ngayon, pag nagbakalako, pagtitimbang ko pag-abot sarong, kulang kisarong gurot, duwang gurot. Tinimbang kang ngunit kulang. Kaya,
nagpatanid man o kaya nagpagiramdom si Sir Miss Lobete sa mga paratinda sa merkado publiko. Napakarayon Sir Mar ang sa indang mga timbangan and positibo man so naging resulta kan pangapudan. Dalag na sigun kay Sir Miss Lobete magpoon ka sodma dahil pinag-akomoda na sinda ng mga nasa 5 o kaya 6 na mga paratinda na nagpa-recalibrate kan sa indang mga timbangan kusa nang nagpasyar sa opisina ni Sir Miss Lobete. Ay, maray. Maray yan tabi Sir Marta. Siyempre, akon man ang mga paratinda, regular ka din Sir Mar ang pagkonduk kanin oplan timbangan, piling naglilibot ang Public Administrator's Office, kaibahan ang DTI. Ayun. Kaya siyempre, as early as now, talagang nagkukusa man sinda na magpasiring sa opisina ni Lobete para kusa nang magpa-recalibrate kansayang mga timbangan. Tano minsan ba talaga Sir Mar, kung nalimbawa dahil man pigtutuyo, talaga, kung baga na hihiro man ang kamot-kamot siguro kan. Kasi sa kahaluyan, medyo nag-diferensya man ng timbangan. Kaya marahay talaga na regular na nagpapa-recalibrate. Sigun kay Sir Miss Lobete, bukas ang sa indang opisina sa mga gusto pang magpa-recalibrate na mga nagtitinda. Diyan tabi Sir Mar sa public market kan Daraga Albay, magin sa mga paratinda sa Daraga Night Market. Alagad bilang pagpapasiguro man, proteksyon para sa mga consumers, ang tugon ni Sir Miss Lobete, timbangon sa timbangan ng bayan, kung mari parang kulang, bumalik duman sa pinagbakalan, asin panagdagan ka na tama Sir Mar na timbang, kung kinakaipuan in asistensya kan hali sa Public Administrator's Office, maglaog sa kaya magsikat sa indang opisina sa second floor, iibahan sinda pasiring duman sa mga nagtitinda. Ayun. Sabi Sir Mar, ang dagdag na itong storya, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang na itong istorya yan. Nali po dyan sa luwas, sa Daraga area. Yung koneksyon po yung kampadagos pong pagbantay man kan market administrator sa tamang pagpapabakal ka mga kababayan. Yan po na pagdaya sa timbang. Yan po ang hantarang pagnanakaw sa bayan. Antarang pagnanakaw sa konsumidor, di ba? Yun bang ngarampangan, pigabasan ka. Kaya yan, tama yan. Ipakalibrate mo, tabi. Sa mga nagkukusa, nagboluntaryo sa matumbo, tabi. Mabuhay ka mo. Kamu na ang tunay. Bueno, dugang ang istorya mga tugang Baby Angel Mustasa nasa linya man sa dagdag na impormasyon. Baby Angel, good morning. What's cooking? Solve na Sir Mar. Solve na po. Solve. Pasiguro. Nag-early lunch and breakfast ka na. Opo. Ayun, okay. Taod naman, mamerindal na ako mga alauna. Iyan ang makatakot dyan. Ang merindal na yan, kasabay na ang midnight snack. Pagod pamanggi. 3-in-1 film yung fight mo. Oo, hindi Sir Mar magutuman. Ayan, tama yan. Di bali tios, basta basog. Basta basog. Yan. Di bali tios, basta basog. Kapag gutom ka, tigba ka, burarat. Day na nabitiyong. Everything good. Alright, okay, sige. Kumusta dyan? Anyway, Sir Mar, good morning po. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dugang na papong bareta, nagpuuna ang mga person deprived of liberty sa laog ka na Legazpi City Jail sa pagibumaning mga parol para sa papaaboto na holiday season. Sigon ini Sir Mar kay Jail Officer 1 Laika Lumanggaya, ang Livelihood Development Officer ka nasabing pasilidad, kung sa inang pagibo ninda kan mga PDL nin mga parola, ang parte kan sa inang mga livelihood activities kan mga PDL na nasa inang pasilidad kung sa mantang sindaan nasa laog ni na selda, igwa sindanin kabuhayan na pwedeng makasustenir asin makapakalma na kan sa inang mga pangaipo asin makasuporta sa idang pamilya. Katakod kay ni Sir Mar, sa rin na hinagad ni Lumanggaya asin kan bilog na soras sa kan Legazpi City Jail sa publiko, na suportaran asin tabangan ang mga PDL sa pagitan pagbakal kan sa mga produkto, kung sa inyo yan baga kaya Sir Mar na haranin na ang Burmats, nagigibo na ang mga PDL ketong sa mga parol na pwedeng pang-display kung sa mga harong, establishmento, kaya ang pangapudan ninda na
suportaran man ini mga PDL dahilan sa dakulang bagay da po kaya ini Mhm. na day na sinda ngayon mag-aasa duman sa indang pamilya na matawan si makabakal si pambakal si sabon, Mhm. shampoo at yung iba pang pangaipon. Sana makahanap sila ng trainer na hali naman sa Pampanga, panganing mas mag-advance man ang sa indang parol lang magigibo, no? Sa Lilibo kaya Sir Mar, usual lang magana parol po Usual. nagkakahilig na. Kumbaga, sarong bumilis na okay na nga. Malay mo kung magkaigo sila ng kaaraman na mas lalong ma-enhance yung sendang skills na gumibo ng parol na at par with duman sa pigigibo sa Pampanga. Opo, Sir Mar. Kaya ang pangapunan ninda, duman sa mga mabakal, pwede nga direkta magpasirig sa Samuyang City Jail dyan sa Barangay Bugtong. And apwera kayan, Sir Mar, na mga parol, igwabagasindanin iba pang mga pigigibo, iba man na grupo ang nagigibo nin mga doormat, fast holders, may mga cookies, mga magagayon pati, Sir Mar, ang mga bags po dyan na gigibo, Yeah. may mga baked products, and then sa presente nga ni, saro duman sa mga nagpaparticipar sa ibalong agri-trade fair, booth duman-duman, na legaspi citizen na pwedeng makakapay ka na sabi mga produkto. Roger. So yan po, Sir Mar, ang mga dugang tapo pong informasyon halis sa luwas, Angel Mostaza, DCGP News. Thank you very much, Baby Angel. So yan po tabi, mga kababayan ha. Ayan, tabangan tapo ini ng mga persons deprived of liberties, yung mga PDLs ta. Diyan po sa indaman ng mga persons na gumibo, mga tugang ning ano yan. Nin mga, sabi nga ni kaya ni, pangdekorasyon ta, pagabot po ning Pasko. No? At ayan man ang talagang pigigibo man sa tuya ng mga, ano yan, mga personahes kang BGMP. Maski sa mga tugang not only Legazpi but all over sa Albay, all over the region, may mga ano yan, learning skills, may mga trainings, seminars na pigtatao dyan sa mga ano yan, mga PDLs na para maipreparar man sinda sa oras na magbalik ng sinda mga tugang, matapos na ang sindang pagsiserbihan na sentensya, makabalik na sinda sa komunidad, igo sindang panghanap buhay. And at the same time, habang nasa preso sinda, mga to, igo sindang kita. Mayroon sindang ano yan, mayroon sindang mapagdilibangan, dahil sindang mababagot, mga tugang, and then mayroong konting, kung may dilensya man na makakuha, hali po dyan sa indang mga ginibo. Ngani pong ano yan, mamaster man sa indang craft, di ba? So, kunyananta po yan, suportanta, dyan kita magbakal, mga tugang kang ano, kang sa tong mga pandekorasyon, may mga parola sin iba pa, at ang ani po na masustinaran man ang sinda pong pagbabagong buhay. Alright? Bueno, mga tugang, oras na to, 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Live Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninindigan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga ka-seniors, good morning! Marinod to, makaraon na kita at day magpaabot ng alas 12. Ano kayo mapasama? Ayan po tabi, mga ka-seniors. Good morning. Tayo ay matanda. Ewan po sa mga kabarangay po natin, mga tugang, dire-diretso lang kita sa tuya po ng mga impormasyones. Nangyari, increase pa sana okay, sisinta kan Martis. Ma-increase na naman sa Martis kisalapi. Mga kabayad, mga kamotor, mga kagulong. Ito po tabi may abiso ng advance, mga tugang, ang Department of Energy. And according po sa source natin sa oil industry, sa masunod na simana, may piglalauman na umento sa presyo ng mga produktong petrolyo. Base ini mga tugang sa 4-day trading, mga tugang kanmin of Platts Singapore. Gusto sabihin kaini, mga tugang kanmin of Platts Singapore, sa mga produkto dyan na pikukuata, finished na yan, finished gasoline, finished diesel, finished kerosene. Digdibaga, sa Pilipinas, saro naman sanaan nagpoproseso mga tugang na may refinery. Pero petro naman sana. The rest, mga tugang, naglalaom na talaga ang finished ng product kali po duman sa ibang bansa. Kaya mahal. Imbis nga mag-import kay crude oil na ipoproseso, gasolina, suhama na talaga. Hindi na rin dadigdi. At sabi digdi, mga tugang, mga relevanteng mga issues, mga tugang na nakapag-contribute para umitaas po ang presyo ng produktong petrolyo sa maabot pong Martes. Ayan. And base po sa initial na figure na pigluwas, mga tugang, expected na magpa-otob nin aumento sa gasolina sa kantidad po na salapi 50 centimos kada litro sa Martes 6 o'clock in the morning. Yan.
Sa gasolina yan. Sa diesel, at narulbak po sa na kung maitaas naman, binawi tulo sa maitaas din 40 centimos. Yan. 40 centimos kada litro, and then sa kerosene, maitaas din 10 centimos kada litro. Iya ba? So iyan, mga tugang, dahilan sa pagbaba kan US oil stock, asin ang padagos po mga tugang na tensyon sa pagultanan kan Iran asin Israel. Sabi po kan Department of Energy. Pero may kitang daradara kayan ta. Yun na po yan. Talagang imported ang sa tuya po na pigagamit na mga kunyan, mga petrolyo. Di ba? Kaya sana makadiscover kita rin sa Pilipinas na bumurubarato lamang. Di ba? So yun po yung tabi. Ang final kayan, it's either na madugangan o mabawasan sa maabot pong Lunes na arog kaining oras. Sa aramo niya to program, minaluwas po sa bulang kristal ko, iyan po na final na presyo kan produktong petrolyo. Pero initially, at least may ideya na kamo. Na sa maabot na Martes, madagdag po ning salapi sa gasolina, 40 centimos sa diesel, tapos 10 centimos sa kerosene. Okay? So, plan your travel, and ganyan pa sana, kung may kota na kamo, maggasolina na kamo. Ipultang na nindo ta. Sayang mangkan sa lapi. Sayang mangkan 40, sayang kan 10 centimos na uminto. Di ba? Pag yan baga nagkatiripon, dakula naman. Okay? Iya po yan. Sa tuya po ng mga, abiso, mga tugang para sa mga motorista ta. Ta talaga pong dahil na maiwasan po yan ta. Kita po naglalaom sa imported na mga gasolina. Asin mga krudo. I mean yan. Diesel. Okay? So, dahil na po magparangalas ka yan. Kaya si VP Henry, bibawian po sa nakinubinta. Sa maabot na Martes, madagdag sa iya, 40. Ari kami tatuod na sa puro paitasan ang gasolina. Isus Maria Joseph. Naitaas pa sana ning salapi. O ning 60 kang Martes. Ngunyan, dadagdag na mag-isalapi sa Martes. Ayan. So, diesel, nag-rollback ning 90, madagdag mga tugang sa Martes ning 40. Sige sana, garo siso, rin nasabi by September, ang sabi, pwedeng bumaba hanggang the end of the year dahil madugang na dapo so Organization of Petroleum Exporting Countries Plus ning kunyan nin produktong ning production kang produktong petrolyo madagdag da ning at least mga 500,000 barrels garo kada aldaw o iya po sa kunyan ninda o senda po ng mga abiso. Alright, o bueno mga kababayan natin sa mga ka-friendship ta kadakol nga napititin ng mga tawgi madali mga magpatubo ng sprouted no? Yan, dilin sa man yan pwede man nindong itenda di ba? Maraming benefit din pala sa katawan yan po na tawgi togi yan yung pinatambo mga tugang na pisog ning munggo di ba? Ang sabi mga tugang Chief, ayos ang katawan mo Chief hindi ka na mag-iba doon sa kuya sa pagdudumanan ko ayos sila na Chief from 136 sila na ganyan 94 aba nagdagdag bawas ka na naman kidwa 96 pa na kansaro ayos yan i-sustiniran mo na yan Chief na sigurado ko yan pag nakabot ka mga 90 magburkuda na yan alright okay ang togi mga misis mga kapartner sa kusina mayaman sa protina asin fiber mayaman sa protina at fiber igwaman niya na pigapod ngayang antioxidants panlaban sa bakterya asin viruses asin urog sa gabos pampakusog ng immune system so bako karaw-karaw pala na magkaog ka kaini di ba panlaban sa cancer magkakaiwas ka sa helang sa puso and ang togi
Makakaiwas ka sa pagkakaigwaning wrinkles. Ay, yung gununan mo, magiging, young at heart. Ang sa iyong pandok, mga tugang, di magkukuros, di ba? And then, makakatabang sa blood circulation. And makakatabang sa pagbawas ng timbang. Aba, saka hindi patitipid din halimbawa, kung iwa kang karinderya, di nakabakal kang togi, o kaya so, sa imong pinatubo na togi, ginibo mo niya sa arong nindo, di ba? Kunyan, pag ninuto mo yun, i-stir fry sana bagay, i-stir fry, masira mo, mamalutong-lutong, di ba? Ngunyan, kung di naubos, pwede mo yan i-recycle pagkaaga. Bumakal ka kilumpia wrapper, patason mo, pritoson mo, ayan, lumpiang togi. Iyon na po yan ang kinaagahan mong menu, di ba? O di, walang sayang. Di ba? Iyan, huni man na, nagkakaon ka ngayon, Papa Mar? Ay, nagkakaon na pakukaan. Paluway-luway. Tan sabi baga ka mga doktor, dahil ngayon magparatubod mar na ang munggo, nagkakapilay, dahil igwa ka ng gout. Bako man yan totoo. Iwasan mo nga so mga high in purine na mga pagkaon, lalo na meat, red meat, tapos itong mga sira na daing kiskis. Yeah. Kaya kung nagtuturtisting naman kaan, pati munggo, munggo Friday, nagtataga kaon na kita kaan kipadiit-diit. Tangani na mabalansitaan lang. So, day man ako titamaan. O din, testingon tayo naman ining togi. Grabe pala ng ang kang togi. Ayun yan. Mga papatubo man ni kan mga kababayan ta dyan po sa tuyang palibot. Di ba? O kaya duman sa mga tagabagang tabay, kunyan, hindi simple sana ini, mga tugang, kundi kaipuhan na pasiram-siramon man ang luto. Maraming paraan po dyan para lutuin ng masarap. Yang stir fry togi. Yan. Gawain natin. Sabi gani, ayos ka ngayon, Papa Mar, may tips ka pa ngayon kung paano ma-recycle. Di ba sayang, di ba? Ay, ginisa mo ngunyan, stir fry, tinda mo. Kung hindi mo naubos, gibo mo lumpia. Di bago na naman yun, di ba? Ano nga na mga innovations, kung baga sabi nga nikin, dapat may twist na, di ba, sa mga, natin, mga sistema natin. Okay? Alright. Bueno, mga tugang, di ba mo sa mga kababayan ta, ano pa? Papa Mar, dakul na benefits na ngaya an kunyan an mga yaon sa coconut na nahiling tama na pigpapabarakal na ay iyo po talaga medyo nga lang may kamahalan siyempre diit pa sa nagigibo kaya ito nga ni ibaga na pangapudan mga tugang kang PCA na at least di sa albay magmoratorium kan pagputol ning nyug tanganing magburunga o kaya nganing magdakul pa na pwedeng bunga o pwedeng kokosap, di ba? At least nga 3 years tapos sabayan tangi pagtanom di ayos baga. Ayan, Engineer Mer Ligaspi na sa linya. Engineer Sir, good afternoon, good morning. Good morning, sir. Pili po, sir, offline. Offer. Sandali. Yes, sir. Aha. Iyo, opo. Dakol pa duman na mga kunyan, dakol pa duman na mga pwedeng pantanong. Okay po, no problem. Opo.
Aha. Iyo, apa. Yes, sir. Apa. Okay. Sige po, tabi. Yes po. No problem, sir. Basta ka. Okay, sige, thank you. Ayan. Mga tugang, Sir Mer Legaspi Engineer, ha? Para po dyan sa katutuyan, may pigluluto pong mga bagay na magkakatabang po sa tuyan pong palibot. Sa tuyan pong kapalibutan. Yan. Partner mo yan, mga tugang na Father Mamoy sa advokasya para po sa malinis na kapaligiran. As in, pagbuhay giraray kan sa tuya pong kinaban. Pagpakaray. As in, pagkiguning malinis na paros. Okay? Alright. Diban po sa mga kababayan ta. Sa inpa pamarmakabakal ki abaan ang siram na binigar. Ay, magdiyan ka sa Ayala. Yaon dyan mga tugang sa kunyan. Yaon dyan sa activity center. Yaon dyan sa Bicol Coco Festival. Bicol Coco Festival. Bicol Coco Trade Fair. Igo dyan na vinegar. Ang vinegar pati dyan na pigtenda. Ito po na suhali yan sa Coco Sap. So, tinubak. Na pinaalsum. Talagang garantisado masiram. Tapos, kung gusto mo nin shampoo, igo dyan na coconut shampoo. Igo dyan coconut shampoo. As in, iba pa mga tugang mga moisturizer na coco-based. Magkabakal ka mo dyan, tabi ka mga kaipuan nindo. Gusto nilang bukayo? Ay, kadakol po dyan, tabi. Na mga, produce. Igo nga naman na coco sap. May coco sap. Yan yung halangkaw na terminology kang tuba. Igwa maning coco jam. O sabi kang mga gurang ito, santan. Pampalaman sa tinapay. Di ba? And then, yung sa mga mahilig sa mga dekorasyon, o kadakol po dyan, tabi. Pinagalo-halo yan. May, sumagibukan jobukin, igo dyan, tamang-tama, igo dyan na set para sa indo po ng mga reindeer, nagagamiton para po sa Disyembre, may Christmas tree. Nag-iibo mga tugang sa bunot kanyog. Yan, may nata di coco. Yan, mga takaso, mga wearables, mga tugang na gibo, mga tugang sa bagul. Pero naseso po dyan, yakon po dyan. Magpasyar lang kamo tabi. Tanggang sa pizza 23 pamansin na dyan. Pizza 23, ngani po na kunyan, makabakal kamo kaya na mga, mga produkto na gibo po, ali po sa coconut. Yan, okay? Ang coconut is food, sabi nga ni kayan. From, bako lang yung tree of life, kundi talagang iyan na pag-ikwa ka kaya na tanong day, kanya magutom. Yung baga di. Alright. Okay, happy Balong Festival tabi. Mamaya may misa. May misa dyan sa St. Rafael. And then, after the mass, igwaponin ko nyan. Igunin masunod na gigibuhon mga tugang yung parada. Ayan, ang mga kunyanta. Mga naka-schedule po tabi ng mga sistema na dapat po niya to mga tugang na kunyanon. Sundan para po digdi sa sarong simana. Ay minduang simana. Hanggang sa kunyang pala matapos yun, hanggang sa September 6. 2 weeks 2 weeks. Para po duman sa mga kababayan natin na maging areglado. So, ready naman po duman sa Ibalong Park. Ikuha na po duman ng stage. May atop sa stage. Di ba? Ready na. And, yan po, mamaya mayroong, mayroong konsyerto ang Rocksteady. At saka may local band pa na, front act. Di ba? Para po duman sa mga kababayan na mahilig po dyan sa, mga pag-hiling ka mga banda. Okay? Iyan. Papa Mar, good morning. Dito kami sa Calao Avenue sa Manila. Baha-baha. Ngari. Ay, Jesus Maria Joseph, binaha talaga ang Manila. Nagulpi. Yung mo sabi ko, kasubago, pati City Hall, mga tugang, kinunya na
rinaog na ki tubig, mga tubig baha. Ayan, okay? Duman po sa mga kabarangay ta, mag-ingat po kita tabi. Eyes to the bulsa na kita. Pero most especially sa kanya po dyan sa mga dalisdis ng bulkan, dalisdis ng bulkan, dalisdis ng bundok, ha? At tapos sa mga niyaon dyan sa mga harani, sa mga river channels kang bulkan, kung may mga kunyana po dyan, mga tugang, mga makunyana, mga mga harababaw na mga salog, ay dapat po na mai-report yan. At sana, makibang tourism paagi yan mga tugang, kan DPWH, bago pa man mga tugang umabot ang tudong mga tag-uran, bare months na baga, 2 weeks from now, bare months na, ay ngani po na kunyan. Ngani na dahil makadiskwido mga tugang sa kababan. Okay? So yan po tabi, mga kabarangay ta, ang mga dagdag natong istorya, as of 11 o'clock, naglandfall po ang Tropical Depression Isang sa kasiguran Aurora. And darakan bagyong Isang ang Paros. Narinig sa sentro na maabot sa 55 km per hour. Asing gastanet sa pagbugso, mga tugang na minaabot sa 90 km per hora. Nagiro, paweste sa rikas na 15 km per hora and piglalao man na makusog pa ini bilang tropical storm sa agang-aga. Asin pwede maging severe tropical storm mandang paranit sa katubigan na parte kan hainan sa China. Sabi mo kang Pag-asa, posibleng magluwas ang Philippine Area of Responsibility o PAR ang bagyo sa aga August 23 ng aga o hapon. Okay, so initaas po ang tropical signal number 1 sa nagkapira po mga lugar duwan sa Ponce, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, pagtaraning duwan hanggang sa northern portion kan Nueva Ecija. Okay, o yan po tabi, latest dyan po sa bagyong Isang. Okay, so sa Indo po ka po tabi, mga kabayan, yan ang mga dagdag niya itong mga impormasyones pa para po sa mga kabarangay ta na sagod sa ngunyan, padagos po na nagantabay kan kamugtagan po kang panahon. Alright, ano pa, yung mga kabarangay ta, mga tugang, sain pa pamar makabakalakatan. Pati nakatabi, doon sa kuya. Ba, di ko dyan karoon manala kung batag dyan sa, dyan sa Agri-Fair. Para sa tawa sa Agri-Fair kang, hindi pong Ibadong Festival. Pasira lang ko mo dyan tabi. Hiling ko po nito. Pero nala kung batag duman Alright? Okay. Salamat man po palan, mga tugang sa City Agriculture Office sa itinaw sa tuya ang mga tugang na seedlings para po sa kamatis, buda, salada. Nakatanom na tabi. Asin doon sa compost, saka doon sa urea yata yung binigay pang abuno. Okay, so sa Indogabos yung tabi sa tuya ng mga aba na si Brad na Miles na Samar, matindan sa imong ulam bro. Bro, tambong, tambong, inununsa na sa kamatis, buda may lada. Jesus Mariosip. Tamang-taman sa araw kaning medyo makurkulim-limang panahon. Ayos, sorry. O bueno, tabi, paano mga friendship? Isira na po si Papa Mar. I hope na kami nakapaglingkod ng tapat at tama kunyang pungal daw na ni Friday. And kairakan kita ning mahal na Diyos, mga tugang. Sana dahil manin magulpi, doon sa may party po kang Northern Luzon, ini pong bagyong si Isang. Sa Indo nga boss, salamat ang pumaray sa Bagantabay. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Habang na po masunod ang Mareta alas 12 with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee. Bye-bye! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at